e araade. Ɗo e wii konngol ngol ko konngol makko kanko. Yiltuɗen wiide, o wallinɗo garanti on, ñawliiɗo haa gayni wallini garanti on. Si o yiltitoy ko inni ko mi wallini garanti ɗoo, ɗun naa min jeyi ɗun. Imma o wi'a mi okkitiriino ɗun, maa mi yeeyiino ɗun. Wi'uɗen ɗoo, konngol ngol e hoore makko on jaɓete. Ko woni jaɓataake e hoore mo garanti on woni e junngo mun on. E inne gasi, ella o alaa. Ahlan wa sahlan. Hari a okkitiri, hii, gasi. Jooni ñande yoɓutuɗaa ñamaande nden, hettuɗaa ɗun ɗon, wo on tumaati a jonnay mo wi'uɗaa a okki on. Ko kanko jeyi. Kono non, no ɗoo taho goy. No gasa ko wowli ɗun ko wi'ugol fii hettugol. Ɓay jooni jaka ko ngel goɗɗo adduɗaa, jooni ƴettu naɓaa jonnitoyaa joom mun. Gasataa ɗon. Kono non, qirranaaɗo on, en yetto mo haa jooni o dey wi'i, kun piihun kun addi garanti ɗoo wonde ko an jeyi. Ella alaa, men jaɓi wonde ko an jeyi. Kono ko ɗoo wonata taw ɓay kun humodiri e haqqe goɗɗo, haa tuma on ɗon hetti haqqe mun, on tuma tan kadi hettaako. Ɗun ɗoo fow en, ko non si tawii ko yette soojo on tigi naɓunoo waɗi garanti, o qirritoyke wonde on yette soojo no barminnoo goɗɗo e coggu mun ko haa saabakaari, kono kanko o heɓaano feere jonnutugol. Jooni fayda, ɗun ɗon wonti e hoore yette soojo on. En inna e gasi, ella alaa. Ñande o hetti e juuɗe ka o waɗa garanti ɗoo woo, on tumaati on ndaara no régulon ton. Si ko kanko yoɓitirte ko barmini oya kon, gasi. Si a yoɓoyay hettaa mo, ko an anndi ton. O wi'i ɗun ɗoo fow ko si tawii mo o garanti woni e junngo mun ñawluɗo on, o goonginaali oya. So inni way way ko goonga kon, vraiment ɗun ɗoo miɗo anndi. On aray o bonnani hoore makko, haqqe makko, on hettoto. Joom muɗum hetta. Haa ɗoo en arno. Hannde, o wi'i ɗoo, walil murtahini, no woodani jaɓuɗo tiginde nden, o mo tiginde nden o waɗa e junngo mun on. Daa'ima murtahin on ko kanko ñawli. Nde tiginde ɗoo, wonaa kanko jeyi. Kono ko waɗiraa ɗon ko fii yo hoolo, wonde jawdi makko ndin bonataa. Ko waɗi, si yoɓoyaaka tun no woodi ka rewee. Oo ɗoo woni murtahinu. Raahinu on ko ñawliiɗo haa gayni, addi non piihun kun inni jogo ɗun ɗoo, haa tuma mi yoɓu maa o mi hetta. En wowli qaa'idan wonde haray on ko kanko jeyi. Si mi ñawlike ma jooni 10 millions, 10 millions, mi ƴetti motooru an, mi jonnii ma, mi inni hino ɗun ɗoo, ndu ɗoo woni garanti ñamaande nden. Jogo ndu ɗoo, haa tuma mi yoɓu maa o mi hetta. Motooru ndu ko motooru an koy. Ko ɗun waɗi naa yaa waɗu hay fus e mayru. Ko yaa darnuno ɗon. Ko ara tun ndaara inna, alhamdulillahi, o 10 millions an. Ɗo anndi docteur en ɓe ko ɓowran yorata, kono e ngal ɗoo miɗo anndi ɓe accataa ndun ɗon ndu yeeyite, hara ɓe yoɓaali lan. Kono ɓernde maa waalo, istithaq, tawsiq. Jooni non, kon ko naɓaa garanti no waawi hara ko ko dépensete. Kono kañun kadi no mari nafoore. Masalan, ko nagge ɓeynge. Mi ƴettii nagge ɓeynge, wonge e muyninde, mi naɓii ka maa, mi ƴettii 3 millions e juuɗe maa, mi naɓii ngen nagge ɗon garanti. Nge nagge no haana dépenseede, parce que bee nge ɗaɓɓanay ko nge ñaama, bee nge ɗaɓɓanay ko nge yara, bee wonde bee nge monne, bee nge konnite, bee nge waɗanee, bee nge waɗanee. Kono kange kadi nge jogii ɓiraaɗam. Maa ɗun ko puccu, mi acci e juuɗe maa. Ngu puccu ngu ñaamay, ngu yaray, ngu dankete, ngu aynete. Kono ngu waawaa waɗɗeede koy. Ahaa. Jooni, yarli haray ko hombo e meɗen fawi e dépense fere on? Lasili komi ko puccu an, ko nagge an. Ko woni no e junngo maa fewndo ɗoo fii garantinnugol fii ñamaande nden. Jooni, si tawi ko an woni e nder, mi addi tun, mi liɓi e juuɗe maa, mi acci ɗon. Mi kipaali fes. Jooni ko an woni e kipude, Haray si a waɗii fere, a naftoray. Al-ghurmu bil ghurmi. Si tawii tanaaji ɗin no yande hoore maa, si tolooji heɓii kadi a mettay. Ko ɗum woni ton, ko gagnant-gagnant. Ko ɗum o wi'i, walil murtahini, no woodani jaɓuɗo tiginde nden on, mo tiginde nden waali e junngo mum on, an yarkaba, nde o waɗɗotoo, maa yurkabu, ko waɗɗetee kon. Puccu, mbabba, ngelooba, waawi waɗɗaade. Wa yahlubu, o ɓira kadi, maa yuhlabu, ko ɓiretee kon. Si ko nagge maa ngelooba maa mbeewa, enen be'i ɗin e baali ɗin ɓirataake ka meɗen, kono nokkeel goo no ɓiree moƴƴi. Si tawii kadi ko ɗum ɗon woni tiginde nden, haray himo waawi ɓirude. Kono ko bi qadri nafaqatihi, ko embere dépense, ko woni dépensude kun piihun ɗon kon, kun kullun ɗon, daabe on kon. Ko ɓeru ɗum ɗon de. Harale bila idnin, ko aldaa e duŋayee tiginɗo on. Wurin o lanndataako mo. Ɓay si tawi jooni oya arii tawi himo ɓirde. Ɓira nagge an ngen, ko mi addinoo nge ɗoo ko fii yaa ɓiru. O inna hii, ko waɗi a addi nge ɗoo tun a liɓi e juuɗe an. Min ko mi woni e soodude ko nge ñaamata ko mi adda. Ko min woni e konnutude, ko min woni waɗde ɗum ɗo, ko min woni waɗde ɗum ɗo, ko min e yarnude. Mi yarnataa nge, mi yanngoo ɗum ɗo, mi waɗa ɗii fereeji ɗo fof. Ɓiraaɗa nan luttira ɗoo ni. Naam, ɗon ko goonga ma. Si tawii jon tiginde nden ko kanko woni e addude piiji ɗin fof, ko kanko ɓirata. E ñaŋiino ɓaawo wonde Annabi sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "Laa yughlaqu rahnu min raahinihi." Yani tiginde nden, ko tiginaa kon, baarataake hakkunde mun e tiginɗo on. Ko kanko jeyi. Kono non, si tawii tanaaji no ton, ko kanko rondito tanaaji ɗin. Si tawii o adday ñande o bimbi bebbi, o adday ko nge ñaamata kon, bimbi bebbi o aray kadi o ɓira. Kono oya, nge wona ka oya ɗon, fii yo ɓernde makko nden waala. Fii o hettay wonde, o hettay ñamaande makko nden. Wa in anfaqa ala rahni bi ghayri idni rahini ma'a imkanihi lam yarji. Si tawii mo tiginde nden woni e juuɗe mun on, si o waɗii fere, o depansii tiginde nden, ko aldaa e duŋayee tiginɗo on, e hoore le no newii ka o ɗaɓɓira mo duŋayee, lam yarji, o yiltataako e makko, o ɗaɓɓa remboursement. Jooni, mi tiginii ɗoo suudu e juuɗe maa, mi ƴettii ɗoo 100 millions. Suudu ndun, masalan, baafe ɗen arii yirbugol, maa fineeterji ɗin. Masalan, hen ndun arii fusii fineeterji ɗin. Hiɗa anndi ka mi woni, mi woɗɗaa, maa aɗa waawi mi noddude e téléphone. Immoɗaa tun, yaha ka vitrier-jo, ina moƴƴanani ɗoo fineeterji ɗin, fineeterji ɗin, suudu ndu mi tiginaa ɗoo, tiginaandu e juuɗe an ɗoo, hendu ndun fusii fineeterji ɗin. O moƴƴina ɗon, telen wano 2 millions, 3 millions. A yeetaaki lan, adda feŋa. Woni a non aroya innan, ha, ndaara, hendu ɗun ndu, hendu wifunoo ɗo hecci hanki, ndu bonuno fineeterji ɗin ɗon, kono min mi watti. Inna yaali barka. Awa, o ina yaali barka de, ko 3 millions, ko ɗum mi wattino, haray ko en walla mi hetta ɗi. Awa, on yeetino lan. Lam yarji. Sinnama raja'a alayhi. Ka fiqhu ga fof ko heewi ko, so ɓe ne raja alayhi, raja alayhi, ko yiltitagol hettita e remboursement. Jooni, si tawii a soodii goɗɗum e juuɗe goɗɗo, feeñoyi non jaka ko piihu goɗɗo o yeeyu ma, naa kanko jeyi. Joom mum aroyi, a wi'ataa o hettataa ko. O hettay ko. Kono tarji'u alal baa'i. A yiltoto yeeyinooɗo ma inna ha, jaka o tere mo yeeyinoo mi ɗo, yo anndi jaka goɗɗo jeyi mi. Walla la mi hetta. Ɗo, si tawii no newi, o addi qaydu, o wi ma imkaanihi. e hoore newagol ɗaɓɓugol duŋayee e juuɗe tiginɗo on, haray ko yo taho, ko yo innu jooni, a, henndu ndun bonni non ndu suudu, ndu tiginɗon e juuɗe an, fenêtre-ji ɗin fow boni. O inna, a, jooni awa wattanee lan, on tumaati en faamondiray. So a ittoyay kan, to mi yoɓiti on woo, mi yoɓitay on ɗun ɗon, maa jooni acci tertee ɗon. Si o yamirii mo yo wattu e kontu makko, oya waɗii fere watti, o addoyi dalilji ko hollata wonde ko ɗun ɗoo o wattiri, waɗɗike oya yo yoɓu. O wi'i, "Wa in ta'azzara raja'a walaw lam yasta'dhin al-hakima." Ɗoo non, no woodi, ɗun wano Maalikiyankooɓe goo, Hambaliyankooɓe goo, ka mas'ala no wondude e newagol, e ɗaɓɓirgol mo duŋayee, ɓe wi'i ko si tawii hara huunde yowi, tawi bonataa fow nde wootere. Si tawii ɗun ɗon si wattaaka ɗon e ɗon fow, fow bonay. O watti ɗoo hay so o yeetaaki oya, waɗɗike oya yo yoɓu. Waɗi, sa tawi jooni jawdi siɗɗo maaɗa no bonde, jooni non fii dandugol ndin jawdi siɗɗo maa no hatonjini e waɗgol dépense. Haray waɗɗike ma, si a mari on dépense ɗon ka dépensa fii dandugol jawdi siɗɗo maa on, kono haray no waɗɗii mo yo rembourse. Ɗoo haray ko non wayi. Si tawii tawata si ɗun ɗon wattaaka tun fow bonay, fokkitii yanugol. Si ɗaɓɓaaka ko jagginee ɗon, fow yanay. Jooni non ɗoo ya noddu oya, a bis haray miɗo ɗun waɗi ɗun, addu mbuuɗi ɗuma, taway no neeɓi. A waɗi ɗun kif kif, a watti. Ɗoo alaa ko o wi'a, "Non, min a yeetanooki lan, no ɗuma, no wa'unoo ka yeetoɗaa mi." Tawi kono haray laawike, ɗon on tigi yoɓay. Tawi jooni non no newoo ka kanko tiginaaɗo e juuɗe mun on, ka o duŋinoo tiginɗo on. Ko nii on ñaawoore nden. Si tawii newataako few, imma oya alaa ɗon. Mo yahi nokku goo, ka woni ton o humpondirtaake. Ɗun non boni, tiginde nden boni, hatonjini e dépenseede. Yarli o dépensay tun hakkunde makko e Alla, say o yaari woo o yeetoo mo o hetta, kaa yo yahu o innoya laamu ngun, ha, kaari no accunoo huunde nde tiginde ɗoo e juuɗe an. Kono o yi'i ɗun ɗoo no hatonjini e fere, no hatonjini e moƴƴintinneede. Si ɗun moƴƴintinaaka fow bonay jooni. Ɗoo e wonɗo haa o artoya. Haray ɗun ɗoo ɗumani yirbi, jooni non mi anndinii on, haray mi lanndike ko honɗun wi'iɗon. Laamu ngun inna waɗu dépense, moƴƴintin. O moƴƴintinno. Ɗoo no fottanaa wonde ɗon haray si oya artoyii, o yeetike mo, so o fuɗɗii karaakude, gasataa. Laamu ngun inna e non naa ko menen ko menen inni mo yo waɗu. Ko justice on inni mo yo waɗu. Ko bee ɗun, kono jooni si tawii justice on no ɗon, e maanaa laamu ngun no ɗon, newaaki humpondirgol e oya. Oya haali on, o haalani ɓe, o déclari, ko tiginaa e juuɗe makko ɗon no hatonjini e moƴƴintineede, no hatonjini e fere. O waɗani tun hoore makko kanko tun. Yalli haray no waɗɗi oya yoɓutugol mo. O yiltotoo e hoore makko, o hetta. O wi'i ɗoo, o addi khilaafu no woodi hakkunde muɗum, woɓɓe inni non, non. Haray o ɓay tun, o duŋinaaki laamu ngun. O waɗani tun hoore makko. E no newinoo le ka o duŋinoo laamu ngun, o ƴantataa o yaha huunde, o yaha si salike alaa ko waɗa. Ɓe inni o, kanko o ƴetti ɗoo, ko wonde na obligatoire o duŋinoo laamu ngun. Ko ɗun ɓuri moƴƴude, kono fii o duŋinaaki laamu ngun, bee o yaran buusama. Ko ɗun ɗon ɓuri sellude. O wi'i, "Wa kaza, ko non kadi wadi'atun kalifu, wa dawaabun musta'jaratun, e daabeeji luwaaɗi, haraba rabbuhaa, jom majji dogi." Jooni goɗɗo halfinii ma ɗoo e piihun kalifu. Ɗen anndi, wadi'a ko amaana. Kalifu ko hoolaare, wonaa garanti. Bi maana, si mi halfinii ma goɗɗun, si ɗun bonii e hoore koddoriyee Alla, naa tembete maaɗa, wonaa welsindaare maa, mi yoɓintaa ma fes. Kono wi'etee, yaduka yadu amaanatin, laysat yada damaanatin. Ko hoolaare. Jooni non, si mi halfinii ma ɗoo goɗɗun, en majjondiri. Ɗun non ko mi halfin ma ɗon, kono hatonjini e dépenseede, hatonjini e fere. A waɗii fere, si mi artii, si a okkaali lan, a yoɓinay lan. On ɗoo, si tawii en waawi humpondirde, ko gootun kañun e tiginde nden. Ko yaa ƴettu duŋayee e juuɗe an taw. A, ko halfinɗon mi ɗoo dey, ɗun ɗoo hatonjini e waɗneede nii e nii e nii. Min na ma waɗu, bisimilla. Mi remboursete. Si mi alaa ɗon, en waawataa humpondirde. Si tawii laamu ngun no ɗon, no haani ka diisnoɗaa laamu ngun taw ɓe jonne yamiroore, yaa waɗu fere. Kono si a waɗoyii fere, a duŋinaaki laamu ngun, ɓay en waawataa humpondirde, ɗoo haray no dagani ma ka yiltoɗaa e hoore an, mi yoɓe. Ko non jooni, si tawii hara mi luwi wano puccu, maa ngelooba, maa kala ko daabeeji ñaamooji ɗin, mi luwi ɗi e juuɗe maa. Mi luwi jooni ga'i sari e juuɗe maa. En haaldi lewru bee haa saabakaari. Wonoya ɗon, heɓoya problème, imma hakkunde maa e laamu ngun, heɓa ton piiw ɗun doga. Non to kaari on, hee, on o dogi, mo jogii problème, on naaɗo, laamu ngun no ɗaɓɓude mo. O yehi. Jooni non délai ka haalduno ɗon ɗon, ko haa ɗon luuɗa timma. A, jooni naa yaa gollitir daabeeji ɗin hannde kadi. On jooni ɗin ga'i sari ɗi luwunoɗaa e juuɗe an, ko haaldunoɗen ko lewru. A golli ka lewru no gassa ɗon, mi heɓi problème, mi dogi. Si lewru timmi, ko naa yaa huutorde hannde kadi. Kono si tawii ɗi wonugol e juuɗe maa ɗon, a heɓaali ka nattaaɗi, e siɓɓe an ɓurɓe hiɓɓude, si ɗi lutti e juuɗe maa ɗon, no hatonjini e dépensugol ɗi, ɗoo kadi si a dépensii ɗi ɗon, ñande yiidoyɗen woo, ko yaa jonnitan ɗi, jonnitaa mi si tawii hari a yoɓaano lan ko ɗi luwiraa kon, ƴantaa mi non ko dépensuɗaa e hoore majji kon ɓaawo an. Yalla non kadi ko beelantoɗaa laamu ngun, masalan on ko gooto. Ɗiɗo, ɗi fof ko ɗi gooto. Bi maana tiginde nden, kalifu on, daabeeji luwaaɗi ɗin, si joom mum dogi, ɗiɗo fof dépensugol ɗum ɗoo, si tawii joom muuɗum no humpondiree, ko yo joom muuɗum diisine, o newna. Si joom mum humpondirtaake, tawi laamu no ɗon waaweteeɓe diisineede, ko yo ɓen ɗon kadi yo hollite, ɓe diisine. Si tawii ɓe hollitaaka, ɓe diisinaaka, ko non tigi waɗi dépense, ko selli kon haray o ɗaɓɓay yo remboursé. O wi, "ولو خرب الرهن فأمره بلا إذن رجع بآلته فقط." Si tawii ko tiginaa kon boni, innen ko suudu. Suudu ndun, ndu boni, فأمره, o wurniti ndu. بلا إذن, ko aldaa e duŋayee jon suudu ndun, رجع, o yiltitoto fii remboursement بآلته, aala makko on فقط. Jooni, on waɗii ɗo boutique, mi ñawlike ma ɗo jooni 50 millions. Mi waɗii ɗo boutique an ɗo garantie. Henndu aroya liɓa baafal ngal. Ngal bona fes. Mi ronka haalande ma. Mi yaha tun mi moƴƴinoya baafal. Mi adda, arda e maçon ɓe. Mi inna ɓe montanina ngal baafal ɗo. Tawi ko jelu montirton. Ɓe inna ko 500 000 men montirta baafal ngal. Mi inna gasi monte. Ɓe monta baafal ngal moƴƴina haa moƴƴa. Mi ara mi inna ma, mi inna, "Ah, ngal baafal ko 1 million 500 mi soodi baafal ngal. Mi montiri ngal ɗo 500 000. Haray ko yaram musan on 2 millions." O wii ɗo, ko aala an on tun remboursetaama. Bi maanaa ko baafal ngal, coggu maggal on. 1 million 500, ko ɗun tun joni, ko ɗun tun mi hettata e juuɗe maaɗa. Yangi ko mi yangi kon, maa gollooɓe ɓen ko golle, njoddi golle maɓɓe ɗen, ɗun ɗon haray mi ƴantataa ma. Ɗun woni raja'a bi alatihi faqat. Matériel ji ko sooda kon, si tawi mi sooduno brique, mi soodi ciment, mi soodi baafal ngal, kala ko matériel ko soodaa kon, matériel ji ɗin fof, ɗun ɗon a remboursay lan. Kono njoddi golle ɗen, maa yangi ko mi yangi kon, si ko min montani hoore an, min jooni non, kono yangi ko mi yangi non kon ko 200 000, yoɓan ɗun ɗon alaa. Kanko no o wiiri ɗoo. Ɗoo artay, si tawii hara si ɗun ɗon wattaaka, ko tanaa moolnaaɗo watta, mi watti, haray a yoɓay lan coggu matériel ko mi wattiri kon e njoddi ko wattiraa kon. Si mi acci jooni baafal ngal ɗo, ngal yani, ngal bonino, yimɓe naatay ɗon, ɓe wujja, maa ɓe reway ɗon jooni, ɓe naatoya to, ɓe bonnoya ton piiji, mi watti e hoore ɗun ɗoo, maa hara si tawi wattaaka ko lutti kon kadi fof yanay. Mi watti ɗon, ɗo haray a yoɓay lan coggu matériel ji ɗin e coggu ko wattiraa kon. Si en ndaari, tawa Lislaam no waɗiri gollondire ɗen non, ko gollondire mahiiɗe e hoore nunɗal. Goɗɗo naa yo ñaamu ngel, goɗɗo nii nala nii tun e hoore tooñe. Kono fuu no hatonjini e tawsiq, hatonjini e waɗugol hara hoolaare no woodi e muɗum. Ɗii ɗoo fow si tawii on tigi waɗii fere e ɓaawo oya, no hatonjini e waɗugol seedeeɓe. Si tawii no on tigi waɗaali seedeeɓe, jooni a waɗoyi, a wattii baafal ngal, a waɗii fereeji ɗin fow, innen si tawii ɗun ɗon waɗanooka, tanaa moolnaaɗo waɗayno, jooni fottanaama wonde mi remboursete matériel, coggu matériel ji ɗin, mi rembourse kadi coggu ko wattiraa kon. Jooni, aroya haalna mi montant. Ina, ko hombo wannoɗaa seede wonde ɗii matériel ji ko ɗun ɗi soodaa, golle ɗen kadi ko ɗun ɗoo yoɓuɗaa? Inna mi waɗaano seede hay gooto. Min ɗun no ɗuuɗani mi dey. Ko honno senndata en ɗon? Al urf. Jooni, en adda yimɓe annduɓe fii ɗun ɓen, ɓe wi'en ɓe ene wano ɗun ɗoo, ɗee golle ɗoo, ɗii matériel ji, e ɗee golle ɗoo. Koy ko matériel ji ɗin no gasa ka soodaa ton, hara no anndaa prix muɗum. Ɗee golle ɗoo, onon ko annduɗon kon, wano ɗee ɗoo, ko jelu ɗe yoɓantee. Ko jelu watta ɗee golle ɗoo. Ko urfu on holloy ɗon, ko ɓe innoy, "Ah, menen ɗan ɗee ɗoo golle, ko boni boni woo, mo waɗi huunde kaari, o heɓay ko gollana mo ɗee ɗoo golle." Si tawii en waɗii tagdir, woɓɓe ari waɗii montant, woɓɓe kadi waɗoyi montant, oɗo kadi yimɓe tato, ahlu khibra, wonɗo hakkunde on, ko ɗun ɗon ƴettetee, haray ko ɗun ɗon mi remboursete. Kala ko tawata seede waɗaaka, ko imma urfu on ko kañum watta tahdid, ma ahlul khibra, ɓen jokkuɓe ɗun ɓen ko ɓe wowloyi woo, si ko jokkuɓe ɓen non, tagdir on waɗa nokkeeli tati. Ƴettoyee ko woni hakkunde kon. Lislaamu yiɗaa tooñe few, yiɗaa ngel goɗɗo, goɗɗo ƴetta ngel goɗɗo hara naa e hoore haldi fotti. Yo en ara darde. Ɗo en torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faamindina ko faamu seeɗa, asken kadi gollitirgo jaɓani ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Docteur, goɗɗo lanndii ɗo, si tawii newi. Ko sonnaajo jibinirɗo césarienne, kono o yi'uno ƴiiƴan battane muuɗum. Ɓay feƴƴitii jooni, o yi'ay ko ɓuuri no yalta e makko hara. Yalle haa hannde o accay ɗon lootagol ngol, juulugol ngol. Ko ɓuuri. Amma non, ƴiiƴan ɗan ɓay iwii ɗum, omo lootino watti juulde haa ɗum ɗan ko fuɗɗiti. Tawi ɗo ko sonnaajo jibinirɗo opération césarienne, ƴiiƴan yaltuno e makko battane muuɗum seeɗa. Ɓay ɗan acci, o looti, fuɗɗi juulugol ngol. Jooni non, ɓaawo ɗum, o watti yiide ko ɓowri no yalta e makko. Jooni, yalti hara o accay ɗon juulugol kadi. Awa, kon ko ɓowri ɗon, ɓay naa ƴiiƴan. ɗon hatta o juula. Kono tun mo haani lootugol ɗun ɗon, e fewndo waktu bee, o loota ɗun ɗon ka yaltata ɗon, e ka moddi ɗon, o loota o salligoo o juula. No waɗɗii mo haɗa yo o juulu. Ko waɗata mo juulugol ko ƴiiƴan ɗan. Ƴiiƴan jibingol maa ƴiiƴan fiilayeeru, hara ko ƴiiƴan. Ammaa ko tawata wonaa ƴiiƴan, ɗun ɗon kontataake. Jooni non, no woodi ko wi'etee al-kudra wa sufra. Hara ko ƴiiƴan, jilli ƴiiƴan, kono no jilli e goɗɗun goo. Ko ƴiiƴan jilluɗan e liquide goo. Tawa no fungiti, no soyi. Si ɗun ɗoo arii e période fiilayeeru sonnaajo, fewndo ñalormaaji ɗi o fiilotoo ɗin, ɗin ɗon, ɗun ɗon kontete ko fiilayeeru. Masalan, ko balɗe jeɗɗi o fiilotoo. Balɗe nay ƴiiƴan yalti. Ƴiiƴan ɗan tigi tigi, ƴiiƴan ɗan acciti yaltude. Kono kon ko soyɗi ɗon, no yaltude e makko. Ɗon haa balɗe jeɗɗi, si ɗun no yaltude, naa yo juulu. Si timmii balɗe jeɗɗi ko wonoo yiide kon, ɗun ɗon taƴaali, yo looto juula. Jooni wonii balɗe jeego tun ɗun ɗon, ƴiiƴan ɗan taƴii fes, ɗan accitii arde. O lootike. Wonoya ɗon wano balɗe jeɗɗi, balɗe jeetati, tun kon ko soyɗi kadi fuɗɗoo arde. Naa ƴiiƴan boɗejan yo, kono naa ndiyan kadi, no hakkunde ɗon. Kono araali e période fewndo ka wiyata ƴiiƴan fiilayeeru. Ɗun ɗon haɗataa mo juulugol. Nene men Aisha, o maaki, "Kunna na'uddu as-sufrata wal kudrata fi ayyamil hayd haydan." Wa yufham wonde si tawii na ayyamul hayd la yu'tabar haydan. Ko non kadi ka nifaas, ɓay nifaas on no waɗa qiyaas e hoore hayd, e nder balɗe 40 ɗen. Si woni on balɗe 20 ƴiiƴan no yaltude, ɗan acciti yaltude. Kono goɗɗun watti yaltude ɗon ko woni hakkunde ƴiiƴan e ndiyan. Naa ƴiiƴan yo few, wonaa ndiyan few. Ɗoo, naa yo juuludu e ɗun ɗon. Haa timma balɗe 40. Si timmiino balɗe 40, ɗon haray ko yo looto o juula. Si woni ƴiiƴan ɗan yalti e nder balɗe 40, min 35, ɗan acci yaltude fes, o laaɓi pos, o lootike. Wonno haa ka balɗe 60, tun kon ko wi goɗɗun yalta e makko on liquide ɗon, hino naa ƴiiƴan yo, wonaa ndiyan yo, no hakkunde ɗon, ɗun ɗon haɗataa mo juulude. Si araali e période ko jibingo ƴiiƴan ka, nifaas on ka woni ɗon. Wa billahi tawfiq.